Bhí ócáid speisialta ar siúl in Ghil Scoil Lion im Lochlaí an tachtain sa, chun an siomh buan nua atá fáilte ag an scoil a oscailt. Bhí pobl na scoile idir hisismothirí agus bhúntóirí ag feachta síocht don siomh sa ó 2019, agus bhí deisecó tar a go dibre a chéúir an tachtain sa. Ba ócáid speisialta bhí an chun buchas a gáil leis na daoine ar fád a thug cúna chun muid a chuirteach scoil nua mar seo. Bhí muid a scoil anmheog rá thiomar ranga a bhí an agus an sin bhíar an tríú thiomar all trastan bmhóthir, bhí sé andíanaar na páistí leúpla bliana inis. Agus nuair a buíún scoil a fithe níideag, bhí muid súl go meich muid a bugasteach a scoil nua trééis gá bbliana ach níor hála sé thug sé níos fuide. Ach an níis tá muid ansásta gúilmuid sa forighnimh seo. Bhí go leor ceol agus áráníochta mar chuid den ócáid, agus tá daltaí na scoile anna hásta leis an scoil nua. Bhí mit a seanát suas go dtí ranga do, seár cé blion sa rang seo, tá sé níos mó, tá níos mó spós ann sa seo mar ranga, tá níos mó spós chun siúil agus tá na clós beag nó mór an méid céine, but tá cisfeile gcuineis agus tá sé an spríal. Agus is maithlam go hagann rang nua gach blian, mar sin basically cuairde nua.